vakalevu na nomuni sa tiko na Kalou. Keimami sa cuva me keimami qaravi kemuni. Na vosa ni gusui keimami, na nanuma ni lomai keimami, me savasava vei kemuni. Ni ciqoma na neimami vakacabo isoro ena sere masu oqo na Kalou. Sa cabo vaka kina na yaloi keimami mo ni vakasavasavataka me rawa ni savasava neimami veitokani kei kemuni, na yacamuni Jisu Karisito na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Ena Jeremaia na kena wase e 31, tikina e 33. Ka vaqo na kena rorogo. Ia sa vaka oqo na veiyalayalati kau na cakava kei ira na mataqali ni Isireli, ni sa oti na gauna koya, sa kaya ko Jiova, kau na tugana na noqu vunau ki na lomadra, kau na vola tale ga ki na yalodra, ia kau na yaco meu nodra Kalou, ka ra na yaco me ra noqu tamata. Ena yaca saka tale, na yaca talei saka ni Gone Turaga o Jisu Karisito, eda sa veikidavaki tale ena dua na mataka ni siga vou edaidai. Sa vakavouya kina na Kalou na nona loloma ki vei keda vakayadua saka. Eda vakavinavinaka ni da tiki ni nona veivakavoui na Kalou ena mataka vinaka nikua. Eda vakavinavinaka tale ga ni rawa ni da cabe tale, meda mai vakacavara vakavinaka na loma ni macawa tabu eda lako curuma saka tiko mai, ka da marautaka vata na nona veivakarautaki na Kalou, ni rawa ni da cabe na nona siga vinaka nikua, meda mai vakalesuya ga vua na vakavinavinaka levu ena vuku ni nona loloma levu ka kaya o Paula, sa rauti keda tiko ga vakavinaka na nona loloma. Noda ituvatuva saka ni lotu ena mataka vinaka nikua, era sa tiko saka na noda vulagi dokai ena mataka vinaka nikua, ka nodra ituvatuva saka tiko me na oti saka ga na lagati ni sere ni tacake, era sa na vakaitavi sara tiko na kena qaravi na noda veiyalayalati. A sa beka na veisau ena koto ni bera ni qai tomani saka tiko yani na noda ituvatuva ni lotu ena mataka vinaka nikua. Ke sa kune na sere vakarautaki me tomani yani kina na noda lotu ena mataka nikua, eda sa sureti meda tu cake vakacaucautaka na Kalou ena sere. Na sa vakalevu na sere. Sa gole vua na Kalou ena masu. Ki lomalagi, ki na itikotiko tabu vakaturaga ni neimami Kalou bula. Ki vei kemuni saka Jiova na nodra Kalou na veikalou, na nodra Tui na veitui, na nodra Turaga na veituraga. Na Kalou na dauniveibuli, na daunilewa. Oi kemuni saka o ni a bulia na lomalagi kei na vuravura, kei na veika kece ga sa sinai kina. Sa tu vaka kina na nomuni lewa mai lomalagi e cake ki na vuravura oqo e ra. Oi kemuni saka na ivakatekivu, oi kemuni saka tale ga na ivakataotioti, na kena iliuliu kei na kena imurimuri sara. O kemuni saka na Alifa kei na Omeka. O kemuni saka o ni vosa, o ni kaya ni o ni sa bula vakai kemuni ga. O ni sa sega vakadua ni bau veisau. O ni sega tale ga ni dau veivukiyaki. O ni sa i koya koya tiko ga na siga nanoa, nikua, ni mataka tale ga. Vinaka vakalevu ni o ni sa Kalou, o ni sega ni tamata. Keimami cuva, keimami vakarokoroko vei kemuni na Kalou. Ena dua na siga taleitaki edaidai na Kalou, sa rauta me lagati na sere, sa ladalada na yalo i keimami na Kalou, ni keimami marautaka na nomuni loloma. O ni vakatakila ki vuravura ena siga vinaka nikua. O ni vakacilava tale mai na matanisiga, dina ni keimami lako curuma tiko na draki batabata. Ia na Kalou, keimami sa cavuta na vakavinavinaka levu vei kemuni ena aua vinaka oqo Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki ena siga vinaka edaidai. Keimami tu ena siga nikua, keimami rai lesu ki na loma ni macawa keimami lako curuma mai na Kalou. Na macawa era vakatokana neimami qase me macawa ni lotu ni yabaki. Na macawa keimami mai nanuma, era mai nanuma na iliuliu ni lotu me ra vakatoka me macawa ni veivakavoui. Vinaka vakalevu na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga ni keimami sarava na nomuni loloma levu ni veivakavoui ki na neimami bula. Na nomuni loloma levu na neimami qarava saka tiko mai na nomuni lotu ka vakauasivi neimami qaravi kemuni na itaukei ni lotu Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou na veika kece keimami sa rogoca mai na loma ni macawa na Kalou. Era teiteivaki voli mai kina o ira na nomuni tamata Turaga, o ni kacivi ira. O ni vakarautaka na lewe ni vavakoso me keimami mai dabe, keimami vakarorogo na qele ni Yalomuni Turaga, o ni vakarautaka me mai teiteivaki kina na nomuni vosa na Kalou. Keimami sa vakavinavinaka ni sa nodra itavi ga me ra mai tea. Sa neimami itavi tale eso me ra mai vakasuasuataka. Ia na tubu na Kalou ena siga vinaka edaidai sa nomuni. Keimami vakavinavinaka kina ni ra tiko na nomuni tamata. O ni talai ira mai vakayawa na Kalou me rawa ni vaqo na irairai ni veika o ni vakarautaka na Kalou ena Siga Tabu ni Veiyalayalati nikua. Me rawa ni ra mai matanataki kemuni ka tukunikataki kemuni ki na ivavakoso e Montgomery ena siga levu vinaka edaidai na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veikacivi, na nomuni veivakarautaki. Gadreva meu vakavinavinakataka na bula ni vavakoso lotu vei kemuni ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu na nodratou bula na qase. Vinaka vakalevu na Kalou na veiliutaki. Vinaka vakalevu na veituberi voli ga mai na vatinuciwai sa drodro malua. Veidraki ni bula duidui eratou lako curuma ena loma ni yabaki sa oti. Na veiyabaki sa oti yani na Kalou. Tuberi bula na yabaki vou sa tu e matai keimami. Keimami vakalesuya vei kemuni na Kalou na vakavinavinaka levu ena vukudratou. Veidraki ni bula eratou dui sotava mai na vuvale, ena veiwekani, na loma ni nomuni lotu. O ni kacivi iratou kina na Kalou me ratou kena ivakatawa, me ra vakatawani na sipi, me ra vakani na sipi, me ra vagunuvi na sipi, me ra lomani na sipi na Kalou. Keimami tu ena siga edaidai me keimami vakavinavinakataka na nodratou bula vei kemuni. Dua na itekitekivu vou keimami sarava ena loma saka ni yabaki oqo na Kalou. Keimami sa vakavinavinaka kina vei kemuni na nomuni veivakabulai saka tiko ga ki na nodratou bula. Eratou sotava na tauvimate. Eratou sotava na veivosataki eso na Kalou. Na veika dredre eso na Kalou eratou sotava, era sa gaunisala ni muri mau e kina colakau veilatai ena vukumuni Jisu Karisito. Ni vakalougatataka na nodratou bula, na nodratou dui matavuvale. Vinaka vakalevu sara na bula ni vavakoso lotu era yalodina tiko vei kemuni ena ilakolako keimami lako voli mai kina na Kalou. Sa sega ni ka rawarawa Turaga. Ia keimami vakavinavinaka ni o ni sa vakacaudreva tiko ga na nomuni cina na Kalou. Me rawa ni cilava saka tiko na sala butobuto keimami lako voli mai kina. Vakararamataki keimami tale ena dua tale na yabaki vou sa tu e matai keimami. Me rawa ni keimami muria tale yani na Kalou na mawe ni yavamuni. Vinaka vakalevu sara Turaga na siga levu vinaka nikua. Keimami sa masulaka vakabibi ka nanuma na neimami vanua o Viti ena siga edaidai. Na veika sa tara tu na neimami vanua o Viti na Kalou, keimami sega ni kila, ni sa kila taudua ga Turaga. Sega ni dua na ka tale ga na Kalou e dau yaco vakacalaka. Vinaka vakalevu ni kaya na nomuni vosa na ka kece ga ni sa cakava na Kalou. Sa sega ni dua na ka sa caka o ni sa sega ni cakava. Keimami yalo vakacegu na Kalou, ni dau vakacegui keimami na nomuni vosa me keimami dau rai kina ena veigauna Turaga. Ni yalololoma ni qai raica na neimami vanua lomani o Viti, na veiliutaki vakalotu, veiliutaki vakamatanitu, na veiliutaki vakavanua na Kalou, na vanua ni a vakatikori keimami kina, ki na kena itovo, ki na kena ivakarau. Ni maroroya na neimami vanua lomani o Viti na neimami Kalou. Maroroya vata kei na kena veiliutaki na neimami Turaga. Vinaka vakalevu na vanua levu qo Amerika keimami sa mai tu kina na Kalou. Keimami vakavinavinaka ni rawa ni oni kauti keimami mai ki na dua na vanua e rawa ni keimami mai vakayaco kina ni lomamuni na neimami Turaga. Rawa ni keimami vau mai vakacina rarama voli kina na neimami Kalou. Ena vuku ni neimami veikilai kei kemuni, ena vuku ni neimami vakabauti kemuni Turaga, keimami vakavinavinaka ni keimami sega ni via biuti ira na kauveilatai ni neimami muri kemuni voli na neimami Kalou. Ni yalovinaka ni vakalougatataka na vanua levu qo Amerika kei na kena veiliutaki. Keimami sa mai kunea na veika vinaka. Keimami sa mai vakaisulu vinaka. Keimami kana vinaka. Keimami tiko na veivale vinaka. Keimami taura na veika kece ga sa vinaka. Ia na Kalou, ka nomuni vosa na neimami vinaka sa vu ga mai vei kemuni. Ni qai yalololoma Turaga ni vakalougatataka na vanua levu qo Amerika na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na siga levu vinaka edaidai. Keimami sa tataunaka vei kemuni na lotu oqo. Vuqa era veivakai keimami era sega ni tiko rawa ena vuku ni tauvimate. Vuqa era tiko vakacakacaka na neimami Kalou. Vei ira era welewele voli ga Turaga, keimami sa masu me keimami vakaivotavota vata ena beu livaliva ni Yalomuni na Yalo Tabu. O ni na tala ena siga levu edaidai kei na nomuni vosa me rawa ni keimami vakaivotavota vata kina na neimami Kalou. Keimami kune loloma, kune vakacegu saka tu ga kina ena yacamuni Jisu Karisito. Sa vuqa na ka e tu me keimami tukuna vei kemuni na Kalou. Ni yalovinaka ni qai rogoca na veika keimami sa cabora rawa vei kemuni. Ni vosoti keimami vata ena vuku ni veika keimami vakacalakataka ena loma ni macawa. Me yacova mai na mataka edaidai na Kalou, keimami vakaiotaka tu ga Turaga ni keimami sa tamata ivalavala ca. Ni vakalougatataka na nomuni tamata kei na nomuni vosa sa tu me na kaburaki vei keimami ena siga levu vinaka edaidai na Kalou. Vinaka vakalevu nomuni na vakarautaka na qele ni yalo i keimami Turaga. Na qele vinaka me teivaki kina na nomuni vosa na Kalou. Me na tubu, me na kadre, me na vua, me vuavuai vinaka mo ni rokovi dokai saka tu ga kina Turaga. Oqo saka na masu sa cabe yani vei kemuni, sa vakacaberi vata yani vei kemuni kei na neimami bula druka, neimami bula malumalumu. Ni qai vosoti keimami Turaga, ka bokoca vata na neimami ca. Sa cabo na masu ena yaca i Jisu Karisito na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. tiko ga e ra, ni oti sara ga na sere ni tacake, ra sa na vakaitavi sara tiko na turaga na italatala. Vinaka vakalevu na sere. Da rokova, da doka tiko na Kalou ena mataka vinaka edai. Vakarau meda sa na qarava yani noda veiyalayalati. Nuitaka ni macawa vinaka vei keda. Macawa eda vakavouya ga kina na ivola ni Kalou me vaka na domo ni kacikaci e rogo tu vei keda. Sa volai tiko ga ki lomada. Dau nuitaka ni da na vakavouya tiko ga na ivola ya. Ka da okata ena mataka vinaka nikua, o keda na ivola ni Kalou. You are the letter. Kena ibalebale, na ivola ya me na dau tukuni koya tiko ena veigauna kece sara. Na vanua eda veiqaravi kina, eda sa mai tiko ena mataka vinaka edai, meda mai vakavouya tale mada na ivola ya, na lewe ni ivola ya. Me vaka a veiyalayalati kina na Kalou kei ira Isireli, eda sa tiko ena mataka vinaka edai, meda mai veiyalayalati tale ga kei koya ena vuku ni lewe ni ivola ya. Kau nuitaka ni da na marautaka noda veitokani kei na Kalou na Yalo Tabu, nona veivakaukauwataki me na ceguvi keda, maroroi keda ena vosa ni noda veiyalayalati ena mataka vinaka edai. Kerea meda sa cuva ena masu. Sa tekivu e matai kemuni na Kalou levu na neimami bula. E dolavi vakamatata ki lomalagi. Ia keimami marautaka ni sega ni dua na ka e rawa ni keimami na vunitaka vei kemuni. Keimami sa tiko ga ena mataka vinaka edai me keimami mai vakatusa tiko ga e dua na ilakolako e tu ga vei kemuni na kena lewa, tu vei kemuni na kena kaukauwa. Ia keimami sa cuva ena qeteqete ni yavamuni ena mataka vinaka edai, ni keimami gadreva na kaukauwa ya ena kena rawati na veiyalayalati kei kemuni ena dua tale na ilakolako vou. Ni maroroya na vosa ni veiyalayalati keimami na cavuta ena mataka vinaka edai. Sa yalayala tiko o Montgomery na kena vuvale, vei koya na itaukei ni lotu, o koya e tu vei koya na ka kece ga. Ia keimami nuitaka ena mataka vinaka edai, keimami na vakadinataka me rawa ni volai vakavinaka kina na nomuni vola ki na loma i keimami. Keimami na qai vavaca ena vuravura oqo na 2026. Keimami vakavinavinaka na ivola ya ena maroroi vakavinaka, ka na dau tukuni tiko kina na nomuni lewa, na nomuni vinaka kei na nomuni matanitu ena neimami veiqaravi ena yabaki vou sa tu e matai keimami. Ni vakatara na kaukauwa kei na veiciqomi ni Yalo Vinaka Tabu me yavavala ena gauna vinaka oqo. Me vakadinataki kina na neimami dabe, na neimami veiyalayalati. Vakarokorokotaki tiko ga kina na yacamuni, keimami masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Kerea meda sa dolava na noda ivola sere. Da raica rawa na noda lesoni na Joni wase 15. Eda na wilika vata na dua, eda sa na vakananumi tiko ga. Joni wase 15, mai na imatai me yacova na ikawalu. Sa laurai, kerea meda sa wilika vata. Rua, tolu. O i au na vaini dina, a sa vakatau ni were ko Tamaqu. Tabaqu kece ga sa sega ni vua, sa kauta laivi yani ko koya. Ia na tabaqu kece ga sa vua, sa samaka ko koya me vua vakalevu sara. Dou sa qai samaki ena vuku ni vosa kau a vosataka vei kemudou. Dou tu vei au, kau na tu vei kemudou. Me vaka sa sega ni vua rawa na tabana vakaikoya, kevaka sa sega ni tu vata kei na vaini, ena vaka tale ga kina koi kemudou, kevaka dou sa sega ni tu vei au. O i au na vaini, kemudou na tabaqu. Ko koya sa tu vei au, ko i au tale ga vei koya, sa vua vakalevu. Dou sa tawase tani vei au, dou sa sega ni rawata e dua na ka. Kevaka sa sega ni tu vei au e dua, sa biu laivi me vaka na taba ni vaini, a sa malai, a ra sa tomika, mita kei na bukawaqa, ka visa. Kevaka dou sa tu vei au, ka sa tu vei kemudou na noqu vosa, dou na kerea na ka dou sa vinakata, ia ena yaco vei kemudou. A ka oqo sa vakarokorokotaki kina ko Tamaqu, ni dou sa vua vakalevu, ka dou na qai noqu tisaipeli. Kemuni na veiwekani lomani, na bula vakayalo eda sa kacivi kina, na bula eda sa tu vata kina kei Karisito. Ni sa voli keda oti mai na ivalavala ca ko koya, ka vakatabui vua na Kalou ena vukuna. Eda sa rawata na bula oqo, ka da sa vakacurumi na veiyalayalati vou, ka sa kena dautataro na noda Turaga o Jisu Karisito, ka sa dregata na nona dra me tudei kina ka tawamudu. Mai na dua na yasana na veiyalayalati sa i koya na nona vosa ni yalayala na Kalou, me vakayacora vei keda na veika kece sa tukuna ko koya ena vuku i Jisu Karisito. Koya sa vakatekivuna ka na sauma tale ga na noda vakabauta. Eda sa kila vakaidina ni sa tudei na nona vosa ni yalayala, ni da sa kila na nona caka vinaka, ka da sa vakadinadinataka na nona loloma ena noda bula ena veisiga kece. Mai na ikarua ni yasana, eda bubului tu ga me da kakua ni da bula ena vukuda ga, ia me da bula vua na Kalou, koya sa lomani keda ka soli koya ena vukuda, ka sa kacivi keda me da qaravi koya me vakayacori rawa kina na inaki ni nona a lako mai. Me da dau vakavoui ena noda veiyalayalati ena veigauna, ka vakauasivi ena gauna e dau soqoni vata mai kina ki na tepeli ni Turaga. Ena siga edaidai eda sa soqoni vata mai me vaka era dau vakayacora tale ga na veitabatamata e vuqa ena lotu Wesele e vuravura taucoko, me da marau kina, ka vakavoui tale ga na veiyalayalati sa vauci ira, ka vauci keda tale ga kei na Kalou. Koya gona me da vakananuma mada na yalololoma ni Kalou kei na inuinui ni nona cakacaka, ka me da dikeva na lomada ena rarawa ni yalona, me da raica kina na veika eda sega ni rawata, se da guce kina ena vakabauta kei na ivalavala ca. Ni da sa vakasamataka na ibalebale ni veiyalayalati oqo, me da qai soli keda tale vua na Kalou. E dina ga ni da dau qarava na veiyalayalati ena loma ni dua na macawa, ena veiyabaki, sa na yaga vei keda me da dau kila na noda veiyalayalati e tiki ni noda bula ena veisiga. Noda veiyalayalati nikua me vakataudeitaka na yaloda, na lomada ni veiyalayalati kei na Kalou na veiyalayalati ena veisiga. E sega ni veiyalayalati ga ena dua na macawa, ena dua na yabaki. Yadra e dua na mataka eda yalayalati keda tale, ka kerea tiko ga na nona veiliutaki ena dua na ilawalawa vou. Sa vakarau me da raica na noda masu ni vakarokoroko. Kerea me da na veimuri tiko ena noda rokova na Kalou oqo ena noda masu ni vakarokoroko. Me da sa masu mada. Me da vakarokorokotaka na Tamada na Kalou ni loloma ka buli keda. Koya sa maroroi keda ka vakabulai keda ena veitiki ni gauna kece ga. Sa lomani keda ena loloma tawamudu, ka solia vei keda na rarama me da kila kina na nona iserau ena mata i Jisu Karisito. Me da rekitaka ena yalololoma na noda Turaga ko Jisu Karisito. Koya ni a vutuniyau, ia sa yaco me dravudravua ena vukuda, ka lako voli ka dau caka vinaka, ka vunautaka na itukutuku vinaka ni matanitu, ka sa dau veretaki me vakataki keda ena ka kece ga, ia ka sega na nona cala. Ka sa talairawarawa me mate, io me mate ena kauveilatai. Ka sa mate e liu, ka sa qai bula oqo ka tawamudu, ka dolava na matanitu vakalomalagi vei ira kece ga era sa vakabauta. Ka sa tiko ena liga imatau ni Kalou ena nona iserau na Tamada. Me da rekitaka ena veitokani ni Yalo Tabu na Turaga ka solia vei keda na bula. Koya sa vakasucumi keda me da curu rawa ki na vale ni Kalou, ka me da yaco rawa me da tiki ni yago i Karisito. Ka sa vakadinadinataka vei keda ni da sa luve ni Kalou. Ka sa vakavulici keda na nona vuku. Ka sa vaqaqataki keda na nona kaukauwa. Ka sa rawata me cakava vei keda na ka sa uasivi cake vakalevu sara ena ka kece ga eda sa kerea se vakasama kina. Kerea me da cuva sobu, noda masu ni vakarokoroko, da masu lo ena mataka vinaka nikua, nomu masu ni vakarokoroko vua na Kalou. Noda vakavinavinaka. Sa sureti keda me da tu cake ena mataka vinaka edai. Kemuni na Kalou na Tamai keimami, a ivurevure ni veika vinaka kece ga. Ni sa loloma vei keimami na yabaki sa oti, kei na veiyabaki kece ga ni neimami bula. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na nomuni loloma, ka sa vakasinaita na siga ni neimami bula, ka kauti keimami mai ki na tiki ni gauna oqo ena nomuni vale. Ko ni sa solia oti vei keimami na bula kei na vakasama, ka vakatikori keimami na vuravura sa sinai tu kina na nomuni lagilagi. Ko na vakacegui keimami ena vukudra na weka i keimami kei na neimami itokani. Ko ni a qaravi keimami na ligadra kei na nodra vakasama. Ko ni sa vakatikora na loma i keimami na gadrevi kemuni, ka solia vei keimami na nomuni vakacegu. Ko ni a voli keimami ka kacivi keimami me keimami rawata na cakacaka uasivi sa kacivi keimami kina ko Karisito Jisu. Ko ni sa solia tale ga vei keimami e dua na tikina ena veitokani ni Yalomuni kei na kena vakadinadinataki na nomuni lotu. Ena butobuto ko ni sa rarama vei keimami. Kemuni sa rarawa ka veretaki, ko ni sa uluvatu kaukauwa. Ko ni sa yalo ni reki vei keimami sa reki, ko ni sa isau vinaka duadua ni neimami cakacaka. Ko ni a nanumi keimami ni keimami a guilecavi kemuni. Ni sa muri keimami ni keimami sa dro mai vei kemuni. Ko ni a solia vei keimami na veivakabokoci ni neimami valavala ca ni keimami sa lesu tale vei kemuni. Ena vuku ni nomuni vosota vakadede kei na nomuni yalololoma sa levu sara. Kerea me dabe sobu. Nomu masu ni vakavinavinaka ena mataka vinaka edai. Vakavinavinakataka na Kalou ena dua tale na veiyalayalati vou sa ia ena mataka vinaka edai. Noda vakatusa. Meda dikevi keda mada ena mata ni Kalou ka vakatusa na noda ivalavala ca ena yalomalumalumu. Ka qarauna na lomada, meda vakaisini keda vakai keda ena noda sogoti keda tani mai na nona iserau. Meda masu mada. Kemuni na Kalou na Tamai keimami, ko ni sa vakaraitaka na sala ni bula vei keimami ena Luvemuni lomani. Keimami vakatusai keimami ena yalo madua ena berabera ni neimami vuli vua kei na neimami muri koya. Ko ni sa vosa ka kacivi keimami, ia keimami sa berabera ni vakarorogo. Sa serau na nomuni lagilagi, ia keimami sa mataboko. Ko ni sa dodoka na ligamuni vei keimami ena vukudra na neimami itokani, ia keimami sa lako sivita ga. Keimami sa taura na veika sa yaga sara, ia sa ka lailai ga na neimami vakavinavinaka, ka keimami sa veirauti kei na nomuni loloma, sega ni veirauti kei na nomuni loloma sa sega ni vuki rawa. Keimami kerea na vakabokoci ni neimami ca, na dravudravua ni neimami veiqaravi kei kemuni. Na kena ka vakaivakarau wale ga na neimami masu, kei na kena qiqo, na neimami dau veivukiyaki kei na tawa vakabauta. Na neimami weletaka na soqoni vata vakamataveitokani kei na veika sa yaga vei keimami ena cakacaka vakalotu. Na neimami lomalomarua ni tukuni Karisito. Na neimami vakalecalecava na nomuni sala dodonu kei na neimami nakita me keimami guilecava na nomuni sala. Ni lomani keimami ena neimami vakasabusabutaka na neimami gauna, ka vakayagataka vakatawadodonu na neimami kila ka. Ni lomani keimami ena neimami vakaulubaletaka na ca, se na neimami levea na neimami itavi. Ni lomani keimami ena neimami bese ni rawa na ca ena vinaka, kei na neimami suka ki muri mai na kauveilatai. Mo ni vosoti keimami ena neimami lailai ni nomuni loloma. Keimami vakadewataka vei ira na tamata me ra kila, ka keimami a colata vakalailai ga na cala kei na ka rarawa ka sega ni neimami. Ni lomani keimami ena vuku ni neimami dau vinakata na veika ka vakavuna na veitawasei kei ira na tani, ka keimami vakadredretaka kina vei ira me ra tiko vata kei keimami. Ena neimami dau sega ni lewa vakadodonu, totolo ni keimami cudru, kei na neimami sega ni via veivosoti. Kevaka keimami sega ni a tovolea me keimami veilomani, kevaka keimami a tugana ena loma i keimami na yalo ni cudru vua e dua tani, kevaka keimami a sega ni saga me keimami veivinakati, kevaka keimami a totolo ni cudru, cudruvi ira era caka cala, ka berabera ni qara na sala ni nodra vakabulai. Meda vakanomodi ka da vakatusai keda vua na Kalou ena mataka vinaka edai. Kerea meda vakatusa na noda bula. Mo ni lomani au mai na Kalou me vaka na nomuni yalololoma. Me vaka na levu ni nomuni loloma ni bokoca laivi na noqu ivalavala kau sese kina. Mo ni savai au taucoko mai na noqu cakacala, ka vakasavasavataki au mai na noqu ivalavala ca. Ni bulia e lomaqu na yalo e savasava na Kalou, ka vakavoui ena lomaqu na yalo sa dei tiko. Ia oqo na itukutuku keitou a rogoca mai vei koya, a sa tukuna vei kemudou ni sa rarama na Kalou. A sa sega sara vei koya na butobuto. Ia kevaka eda sa ia na ivalavala rarama, me vaka sa tu ena rarama ko koya, eda sa dau qai veiwekani vata. A sa vakasavasavataki keda mai na ca ena dra i Jisu Karisito na Luvena. Kevaka eda sa kaya sa sega ni tu vei keda na ca, eda sa vakaisini keda. A sa sega ni tu vei keda na dina. Kevaka eda sa vakatusa na noda ivalavala ca, sa yalodina ka yalododonu ko koya me bokoca na noda valavala ca ka vakasavasavataki keda mai na ka kece ga sa sega ni dodonu. Kerea me lagati mada na ika73 ni sere. Kerea me laga na imatai ni qaqana kei na kena ikarua ni qaqana. Sa varau qaravi na noda veiyalayalati, au sa sureti keda meda tu cake ena mataka vinaka edai. Kemuni na veiwekani lomani, meda vauci keda vata, vauci keda mada ki na ivau ni veiyalayalati kei na Kalou, ka meda vakataqara vei keda na ivua i Karisito. Na ibalebale ni noda vakataqara vei keda na nona ivua, sa i koya na noda marautaka na nona lesia e dua na tikina kei na nona itavi, ka sa i koya duadua ga na kena isau. E levu na cakacaka i Karisito ka dodonu me vakayacori. E so e rawarawa, so tale ga e dredre. So ena rawa kina meda dokai, ka so ena yaco kina na beci. So e veirauti kei na ka eda dau vinakata, so tale ga ena sega ni vaka kina. So ena rawa kina meda vakamarautaki Karisito ka vakamarautaki keda tale ga. E so tale ga ena sega ni rawa ni da vakamarautaki Karisito ka vakavo ga kevaka eda kakua ni muria na lomada. Ia na kaukauwa meda cakava kina na veika oqo sa soli mai vei keda ena vuku i Karisito, o koya sa vakaukauwataki keda. Koya gona meda taura me noda na veiyalayalati ni Kalou. Meda solia na yaloda vua na Turaga, ka bolea na nona kaukauwa, meda kakua ni lesu tale ki muri. Nida sa vakarau tu meda vakararavi vakatabakidua ki na nona loloma, ka vakanuinui ki na nona vosa ni yalayala. Meda soli keda tale vua, ka meda dui tekivu sobu ena yalo malumalumu. Kemuni na Turaga na Kalou na Tamai keimami yalododonu, o ni sa kacivi keimami ena vuku i Karisito me keimami vakaivotavota ena veiyalayalati uasivi oqo. Keimami sa vakataqara vei keimami na yalo e marau, na vua ni vakarorogo, ka keimami sa soli keimami me keimami lomani kemuni, me keimami vakasaqara ka cakava na nomuni lewa savasava. Keimami sa sega ni neimami vakataki keimami, ia keimami sa nomuni duadua ga. Kerea me ni bobo, ni cavuta vata kei au ena yakavi sigalevu nikua. Au sa sega ni noqu vakataki au. Au sa nomuni ga. Vakayagataki au kei na ka ko ni sa vinakata. Vakatikori au vata kei koya ko ni sa lewa. Ni vakacakacakataki au. Ni vakatovolei au. Meu vakayagataki ena vukumuni, se meu wawa ena vukumuni. Meu vakacerecerei cake, se vakalolovirataki ena vukumuni. Ni vakasinaiti au, se mo ni vakailailai au. Mo ni solia vei au na ka kece ga, se mo ni kakua ni solia vei au e dua na ka. Au sa laiva vei kemuni na ka kece ga. Ia oqo, i kemuni na Kalou yalololoma, Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Ko ni sa noqu, kau sa nomuni, me vaka kina. Ia na veiyalayalati au sa cavuta e vuravura edaidai, me qai lai vakadodonutaki ki lomalagi. Emeni. Ni vagolea cake na yalomuni. Meda vakavinavinaka vei Jiova. Sa rauta, sa dodonu sara, ka sa kilikili kei keimami me keimami vakavinavinaka tiko ga ena veiyasana kece ga vei kemuni na Kalou bula, na Tamai keimami vakalomalagi, sa sega ni yalani na nomuni loloma se na nomuni kaukauwa. Kerea meda cavuta vata. Ko gona keimami sa loma vata kina kei ira kece ga era lomani kemuni e vuravura taucoko, kei ira tale ga na kai lomalagi, me keimami vakacaucautaki kemuni ka vakalevulevuya na yacamuni savasava, ka kaya, e dodonu, e dodonu, e dodonu, na Kalou ni lewe vuqa. Vuravura ena nomuni serau. Mo ni vakarokorokotaki tiko ga na Kalou cecere. Emeni. Kerea meda dabe sobu. Ra lagati tale na katolu ka va, ni ga na 73 ni sere. Vakarau meda sa na qarava na yakavi ni Turaga kei na veivakatabui ena mataka vinaka edai. vakalevu na sere. Ni bera ga ni da na qarava noda sakaramede vakayavi ni Turaga, nanuma me na qaravi rawa mada nodra vakatabui ra masulaki tu na veiliutaki kei na veisoqosoqo. Au sa na kaciva tu beka ga na yaca. Kerea me na qai cabe tu ga mai. Kerea me qai mai tu ga e liu me daru rawa na masu. Ni bera da na qai qarava vata na vakayakavi ni Turaga ena mataka vinaka edai. Na veiliutaki ena lotu ena 2026, turaga na ivakatawa e Simeli Radrodro. Vukevuke ni vakatawa, Netani Manoapai. Tuirara, Josua Voliti. Vukevuke ni tuirara, rua tiko, Niko Momoka, kei Roni Vasausa. Marama vunivola, Loata Manoapai. Vukevuke ni vunivola, Meroni Raivalita. Dauniyau, Josefa Naitasi. Vukevuke ni dauniyau, Levi Taukete. Iliuliu ni veimatasiga, matasiga o Kalili, Epi Ratu. Kecisemani, Meli Serevi. Sainiai, Tokasa Bunimasi. Saioni, kila sa tiko qo na vukevuke vakatawa, Netani Manoapai. Iliuliu ni veisoqosoqo kei na komiti na veivakalotutaki, Meli Serevi. Sa tiko tale ga ratou na lewena, Patilai Leqa, Silivia Saimatuku, Laitipa Leqa, Amori Tuisovivi. Kevaka dou tiko tale ga na lewe ni veivakalotutaki, kerea me dou sa tucake tale ga mai. Ena bula raraba, kila sa kacivaki tiko yani na veivukevuke ni vakatawa. Mataveitokani, Timoci Tuilevu. Sunday School, Penina Tueli, kei kemudrau na qasenivuli, Meroni Ravalita kei Rosa Ratu. Soqosoqo ni turaga, Penaia Raivalita. Vukevuke ni turaga, Eroni Bainivalu. Vunivola ni turaga, Andriu Saqayalo. Dauniyau, Sanaila Matakibau. Iliuliu ni marama, kila sa tiko, Laitipa Leqa. Vukevuke ni marama, Laisani Uluilakeba. Vunivola ni marama, Fane Waqa Ledua. Dauniyau ni marama, Sikiti, Silika, ni vosoti au, Silika Vatu. Vukevuke ni dauniyau, Ruci Voliti. Matasere, liuliu, Peni Waqa. Kila sa tiko na turaga chairman, Patilai Leqa. Vunivola sa tiko, Silika Vatu. Dauniyau, Savenaca Gasaiwai. Komiti ni vuli, kila dou lewe ono dou tiko oqo, Charlie Kunawalu, Savenaca Gasaiwai, Loata Manoapai, Malakai Tueli, Sikeli Cakau, Mereoni Raivalita. Kei na tuirara ni vakayakavi ni turaga, Vilimaina Taukete kei Tima Momoka. Kemudou na liga ni veiqaravi, eda sa tu ena tekivu ni yabaki, ka tu vata tu ena veika e kacivi keda kina na Kalou ena vuku ni nona lotu. Jisu sa cavuta tiko, dou sa sega ni digitaki au. Ia kau sa digitaki kemudou. Dou sa kacivi ena cakacaka e tu kina na veivakabauti ni Kalou levu oqo kei na nomudou bula ena kena maroroi na matanitu ni Kalou ena itavi dou kacivi kina. Nomudou vosa ni yalayala dou a sa cavuta oti, ni dou sa sega ni nomudou, eda sa sega ni noda. Na itavi tale ga oqori, so na gauna eda na laveti kina, so na gauna eda na butuki sobu kina. So na gauna ko na sega ni rogo vosa kina, so na gauna ko na rogo vosa kina. Ia na mataka vinaka nikua, nanuma ga meu vakataudeitaka na noda tu vata kei na Kalou, a isaluaki na veiqaravi ni da tu ena sala dodonu e rokovi ga kina o koya. Na ivalu oqo e nona ivalu na Kalou. Da yalayala tiko vei koya e lewa na ka kece ga. Ka bibi vei kemudou na kena maroroi na itavi, maroroi na bula vavakoso, maroroi na qele ni sipi dou sa kacivi mo dou vakatawana, vakania ka vagunuva ena ilakolako oqo, ka maroroi kina na itaukei ni were levu, sa i koya na Kalou vakataki koya. Sa nuitaka ni dou na maroroya na itavi kei na veivakabauti ni Kalou. Sa noqu masu ni na veicegu na Yalo Tabu nomudou bula ena mataka vinaka edai. Sa cuva na masu. Kerea mo lave na ligamu imatau. Lave na ligamu imatau. Meda masu vata. Kemuni saka na Kalou levu, sa lave na ligaqu, na liga ni veiqaravi. O ni kaciva kina na noqu bula meu vakayagataki ena vuku ni lomamuni. Au sa digitaki mai vei ira na lewe vuqa kei na nomuni veiwanonovi sa tu meu na qarava na itavi ena yalo o ni rokovi, o ni dokai, kei na savasava era na marautaka o ira na qele ni sipi. Au na qaravi ira na itutu kau sa kacivi kina. Vinaka vakalevu na Kalou levu na nomuni loloma ena mataka vinaka edai. Era sa vakaio tiko vei kemuni na italai, o ni sa lumuti ira na ilumu mai vei kemuni. Jeremaia, ni bera ni o sucu au sa kilai iko. Au sa lesi iko. Mataka vinaka nikua era sa vakaio tiko ga kei na dua na veilesi sa tu oti tu ni bera ni qai cabe na 2026. Ni maroroya na lomamuni, ni maroroya na lomadra, ni maroroya na kaukauwa mai lomalagi me ra vakaivotavota kina ena mataka vinaka nikua. Maroroi kina na itavi ena yabaki 2026. Vakarokorokotaki tiko ga kina na yacamuni, keimami masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Sa na qaravi na vakayakavi ni Turaga, e rawa ni dua sala meu sa na siro ga yani kina. Tekidu ga. Vakayakavi ni Turaga. Shalom, sa na qo. Dou na itokani, eda na ivavakoso ena mataka vinaka edai. Qo na imatai ni vakayakavi e vakarautaki vei keda na dua na ilakolako vou. Vakayakavi e vakarautaka na Kalou me vakaukauwataki kina na veiyalayalati vou sa qai ia vei koya ena siga vinaka edai. Nuitaka ni da na ciqoma tiko na yalo e rokovi kina o koya, me rawa ni da ceguvi tiko na nona kaukauwa ka maroroi tiko kina na itavi ni sa kacivi kina. Sa tiko tale ga ena mataka vinaka edai na bilo a vakarautaka o koya ka kaya vei iratou na tisaipeli na dra ni nona veiyalayalati, dra ga kina na nona ilumu, nona vakacegu, nona kaukauwa, nona loloma. Da maroroya na veiyalayalati. Sa nuitaka ni da na maroroya na veika tou sa yalataka ena mataka vinaka edai. Ka kina vei keda na ivavakoso da na marautaka na veitokani, na veiyalayalati vou da sa qai vata kei na Kalou ena mataka vinaka. na Kalou ena mataka vinaka edai. Jisu sa vakadeitaki koya tiko ga ena nona veitalanoa. Dou lako mai vei au, ni ra dau na sawata. Rawata na ivakavakacegu ni bibi. Au na vakacegui kemudou. Sega ni dua na ivotavota e vakatau lomana e qai vaqo tiko ena ivotavota ga ni vakacegu. Ni lakolako, na itavi dou sa kacivi kina, me vaka sa cavuti oti, ena so na gauna ena rogo kina na vosa. Jisu sa vakadeitaki koya ena mataka vinaka edai. Na nona vakacegu ena turaga ni Viti iko ena nomu vakaio. Ka vakadinadinataka na veiyalayalati sa qaravi ena mataka vinaka nikua. Sa masu. Era sa tu vei na vakarokoroko ena vakavinavinaka vei kemuni ena mataka vinaka edai. Era sa vakaio tiko na itavi. Oni sa kacivi ira kina ena yabaki vinaka oqo. Vuravura bolebole, keimami vakavinavinaka. Na yalo e vakarautaka o lomalagi ena veiganiti rawa vinaka kei na kena qaravi na itavi. Na vale na yalo veilomani, na yalo lomani kemuni kei na lomani ira. Qele ni sipi era na qarava ena vuvale ni maqogo. Dua tale ga na itavi era kacivi kina, me ra sema tale ga yani vei ira na vuvale vakalotu, veitabana vaKarisito, kei na maroroi tu na ilakolako vata kei kemuni ena yakavi vinaka oqo. Vakarorogotaki tiko na yacamuni. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Dou tucake, mo sa laveti kemudou na loloma, na nona vakacegu, na nona kaukauwa e nomudou ena yabaki vinaka oqo. Emeni. Eda sa na sureta tale ga o koya na koso. dua na itokani vaKarisito ena mataka edai. Na ruku e kaya vei keda na Vosa Vakabula, wase 3, tikina 17. Nona sala na Kalou na sala vinaka. Nona ilakolako kece tale ga na ilakolako vakacegu. Rua na ka e sega ni tamata ena bula oqo na vinaka, na vakacegu. E vosa ni dua na tui, tui vei koya na ka kece ga. Nona sala na Kalou na sala vinaka. Lako vata tale ga kei koya na sala vinaka. Na vakacegu. Tou sa ciqoma na nomu ivotavota ni vinaka, ni vakacegu, ena kena tekivutaki e dua na ilakolako. Sarava na Kalou qo ena maroroi na nomu veiyalayalati. Ka ko tadra kina ena luvei tiko kina na Kalou kei na nomu vuvale ena yabaki vinaka oqo. Vakavinavinaka na Kalou levu e sega ni sau na nomuni vosa. Dau veivakadeitaki, dau veivakaukauwataki. Ni vakavinavinaka na Kalou levu ena vakaiyau ni kanakana oqo, sa tu kina na nomuni luluvu, e tu kina na nomuni veiciqomi. Maroroya na nodra nanamaki, maroroya na nodra ituvatuva, maroroi vata kei na veiyalayalati sa mai vei kemuni ena mataka vinaka edai. Vakarogorogotaki tiko ga kina ena yacamuni. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Tucake, sa vata kei na loloma, na vakacegu ena dua tale na nomu veiqaravi. Emeni. Sa sureti vei keda na vo. Tere vinaka dua e lutu. Tawa me vavinaka, me vavitaki. da kova tiko na veiyalayalati sa ia ena siga vinaka edai. Na Same e cavuta o koya na 27, tikina e 1. Sa sega ni tara na vakasogo. Vakawati. Sega ni yadrava na koro ena yadra vale. Yabaki vinaka oqo na yabaki ni da tara vale, yabaki ni yadrayadravi. E kele kina o kena itaukei na ivakatawa vinaka, na dauyadra vinaka, na kawa ena dela lako. Etou sa vakani vagunuvi, Tei Peni sa vakarautaka o koya na itaukei bera me rawa ni dau tara kina na vale vinaka, ka yadravi vakavinaka tale ga kina na ilakolako. Vinaka vakalevu na dau levu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na vakataudeitaki. E sa dina sara. Ka wale na ka kece ga, oca wale na tamata. Ia e dua kemuni. Era sa ciqoma na ivotavota mai vei kemuni, na ivotavota sa tu kina, dau ni sa vakaliuci taudua tiko ga kina. Maroroi na nodra bula, na yalodra, na lomadra, baleta na yabaki vica ka vakarorogo tiko kina na yacamuni. Masu ena yacamuni Jisu. Emeni. Dou tucake. Sa lako tiko e dua na loloma na vukei ena dua tale na vukei. Emeni. Na sa sipeti keda na kena vo. Na sere. Sa na oti tiko qo, para ni dua beka. Kena kapu ni veivutu. Au sa bera ni vakavotavota, au sa sure tiko na siga nikua. Au sa bera ni vakavotavota, au sa vakamamasu sure tiko na lomani. Na ka nikua. dua na itokani ena yakavi edaidai. Na vakavinavinaka tiko ni rawa ni dovoia tiko ena veikacivi ni mataka nikua. Sa sega ni veikacivi na tamata, sa veikacivi na vavalagi. Eda sa votamati, da votamati. Noda yalayala ena mataka edaidai. Eda sa votamati tiko ena noda matanitu. Ia tou sa vakaliu ni kakana e tu kina na lomana. Me kakua vakadua ni dua na druka, kakua ni dua na malumalumu, kakua kina ni dua na ka. Rawa ni da ulubaletaka ni sa tiko o koya ena maroroi keitou. Ena noda lesoni nikua, lotu vei au, kau na tu vei keitou. Noda vakaio nikua, noda vakaio sa sobu tiko na kaukauwa mai vei koya na itaukei ni kaukauwa kece. Na nomudou qaqa kina ena yabaki vinaka oqo. Sa masu. Vinaka vakalevu na Kalou levu, nodra yalodina tiko era vakaio tiko vei kemuni. Era sa vakaio tiko ena cakacaka ni sa kacivi ira ka lesi ira kina ena dua tani na yabaki ni veiqaravi. Duidui na veitabana era veiqaravi kina. Era sa ivola tiko ga ki lomalagi me ra vakatakilai kemuni tiko ki na lomadra kei na nodra bula ena veisiga. Nodra vuvale, nodra cakacaka, kei na loma ni lotu vakakina kei na veiqaravi raraba. Ni tara ni sega ni yali vei keimami na veiyalayalati edaidai, sa veiyalayalati tiko kei kemuni na itaukei ni veiyalayalati vinaka. Maroroi na lomadra, na yalodra, mataka nikua. Vakarorogo tiko ga kina na yacamuni. Keimami masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Tou tucake, sa lako tiko e dua na ula, na ula ni dua tani na ula. Emeni. Na ka sa noda masu. Keimami vakarorogo mai vei kemuni na Kalou levu, ena kena sa mai qaravi rawa sakaramede bibi au kacivi keimami kina. Qaravi rawa kina na veiyalayalati, na itikotiko ni lotu, na boundary. Keimami vakavinavinaka ni keimami tiki ni veiyalayalati oqo. Ka ni sa kacivi keimami ki na vuravura ni veiqaravi, sa tu oti tu kina na nomuni lumu, nomuni kaukauwa, na nomuni qaqa. Keimami na biubiu e mataka vinaka nikua. O cei na keimami meca? O cei na keimami rerevaka? Ni ko ni sa tiko vata kei keimami. Ni maroroi na itavi, maroroi na ivavakoso. Mo ni rokovi, mo ni dokai tu ga kina na Kalou levu. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. So tu na nomuni tirara. Ka saka na parofita Aisea, a wase e 9 na tikina e 6. Ni sa sucu mai e dua na gone me nodra, sa soli mai vei keda e dua na gonetagane. Ena vakataukei vei koya na lewa, ena vakatokai na yacana ko Veivakurabuitaki, na iVakavuvuli, na Kalou kaukauwa, na Tama ni gauna tawamudu, na Tui ni siga. Au sa vakarorogo saka tiko na ilesilesi ni Vosa Viti ena mataka vinaka edaidai. Ena turaga na italatala, ena vukuna saka na lotu vinaka oqo i Monoqoqo. Vua saka na kena imadamada turaga na ivakatawa. Kei ira saka na ivavakoso, keimami kidavaki kemuni ena yaca ni Kalou na Tamana, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Keimami vakavinavinakataka tiko vua na Kalou ni rawa ni vakatara e dua na Siga Tabu ni Veiyalayalati. Me ni tala saka mai kina na nona italai. Me mai vakayacora e dua na itavi bibi ki vei keimami ena itikotiko ni lotu vinaka oqo. Keimami sa okata me keimami kalougata ena mataka nikua. Malo saka vakalevu, a musu le tomunu bula, munu ivoto mate, kei na vakayacora tiko na loma ni Kalou ena veivanua duidui ga ni dau lako voli kina. Ni mani tiko saka na turaga ni talatala. Ena vukudra saka na qase ni vakatawa kei na ivavakoso. Au kidavaki ni kemuni saka tiko vakalekaleka, saka tiko ni balavu. Sa vakasaka tiko yani kemuni. Mataka vinaka saka ga nikua. Eda okata meda kalougata ni ra tiko maliwai keda na turaga ni vakatawa ena itikotiko ni lotu mai kea nikua. E dua saka ga e dau veiqaravi tu vei keda na itikotiko ni lotu qo. Ia ni ra sa kali yani na nodra ivicovico vakayalo me ra sa gole yani vakatubulotu. Qase, keimami vakavinavinaka ni kemuni mai tiko maliwai keimami ena yakavi nikua, ena siga levu nikua. Ena vukudra na qase, ena vukudra na ivavakoso, keimami kidavaki kemuni ena yaca ni Kalou Tamana kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Keimami vakanuinui saka tiko na itikotiko ni lotu vinaka oqo ni dua na gauna vinaka vei keda meda veilomani, meda duavata. O keda na lotu Wesele eda tiko na vanua levu ko Amerika, na kena mai raitaki era sa gole saka tiko mai na qase ni vakatawa ena itikotiko ni lotu mai kea nikua. Mani tiko saka na turaga ni vakatawa. Mai kidavaki kemuni saka tiko vakalekaleka. Sega saka tiko ni balavu, sa vaka saka tiko yani kina liu. Sa vakamalita tale tiko ga na vosa ni veikidavaki vei kemuni na ivavakoso. Ni bula vinaka, ni mata vinaka mai. Ni vosota ni sa ni tuai ni mai raici au tale na yakavi nikua. A boku e tiko lako mai cake mai. Au sa kaya vei Tesi, Tesi, kau sa na lai lotu nikua. Meu rawa ni bau meu masulaki, au sa raica tu ga noqu talifoni. Au sa raica ni ra sa yavu tu qo ra liga ni veiqaravi, sa levu na liga tu. Kau tale ga loma ni motoka, au draiva tiko mai, au sa lako tiko mai. Da vakavinavinaka tiko vua na Kalou na mataka nikua. Kei na nomuni veidigitaki tale, mo mai duru. Dina ni tuai au, yabaki sa oti. Yani pole sa tu ga nomuni vanua. Ia nomuni yalovinaka. Nu raica tiko mai da gone lailai, e tiko me veiqaravi tu ni vei kemunu. Liga tu ni cakacaka ena itikotiko ni lotu vinaka oqo, sa cavuta vakamalo levu, kau kidavaki kemuni ena mataka vinaka nikua. Na, tou sa na taleva saka na noda ituvatuva ni lotu ena macawa ka tu mai. Noda ituvatuva saka ga, masumasu vakamatasiga, na iulutaga, dodoka na moto sa tu e ligamu, sa nomu na qaqa. Na lesoni Josua na wase 8, na tikina e 10 ki na 29. Era na veiqaravi saka tu ga kina na qase ni veimatasiga. Na lolo kei na masumasu, veika me masulaki, lotu, vavakoso, bula vakayalo, nodra vuli, cakacaka na luveda, volatabu ni cakacaka kei na taqomaki vakalawa. Masulaki tale tiko ga na project, noda duavata na tabana vakaviti, California, Nevada. Lotu masumasu, era na vakaitavi saka tiko kina Lavinia Tuitoga, na veisiko, era na vakaitavi saka tiko kina Wasewase naba 5, Tokasa Minimasi kei Mere Koijasi. Na noda lotu na macawa ka tu mai, ena vakaitavi saka tiko kina na Wasewase naba 4, na turaga na Donisere Peni Waqa kei Maraia Malo, Maraia Mualo Waqa. Sunday school ga na kena gauna, noda bose vula vou. Ena vakayacori saka tiko na Garage House ena veimama ni 10. Sa da sureti meda na mai tiko, meda mai bosekataka na veika me baleta na noda lotu. Ni suku saka tiko ga na vuli na yakavi nikua na noda vuli sere ena 5 na kaloko. Kerei saka tiko kina meda mai vuli sere ena yakavi ni suku saka tiko na lotu na yakavi vinaka nikua. Sa kena gauna saka meda qaravi kina sori, sa kena gauna meda masu mada. Turaga na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka vei kemuni na yakavi vinaka nikua. Vakavinavinakataka vakalevu Turaga, ni keimami cabe mai nomuni vale, keimami mai sokalou vei kemuni, keimami vakayacora kina Turaga neimami veiyalayalati ena dua tale na yabaki vou keimami sa lako curuma. Turaga, ni vakalevu na veika makawa, Ni vakadarama vei keimami na veika oqo. Me keimami liga savasava ka yalo savasava, vakacegu tiko na lomamuni. Ni vakayagataki keimami, solia vei keimami na vuku, na yalomatua, me keimami qaravi vinaka kina na neimami itavi, na lomai keimami taucoko ena dela ni vuravura kemuni sa solia kina vei keimami. Vosa vakalougatataka o ira na liga ni veiqaravi, o ira era na tu, era na cola tu na veika me baleti kemuni, me ra qaravi vinaka kina na nomuni lotu, me uasivi na kena vola siga na yalo ki vei kemuni. Turaga, sa cabori tiko na tukutuku ni lotu kei na veigacagaca taucoko sara na Kalou. Me sa levu ga na iqeteqete ni ligamuni ena mataka vinaka nikua. Sa vakalesui tale vei kemuni na lagilagi, na cecere ni nomuni Turaga. Sa qai masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Kaya na daunisame ni sa levu ko Jiova me vakavinavinakataki na yalomu. Ena kune na turaga na italatala. Au sa tucake meu na tomea vakalekaleka na vosa ni veikidavaki. Rogo vinaka sa rogo vei keda na siga levu vinaka nikua. Sa lako oqo na ikavitu ni yabaki. Au sa qai mai tucake tale eke. E rawa na Kalou e vuni tale vei keda. Da sa cudruva na dua na yabaki vou. Macawa ni veivakavoui, da sa tu cake me da yalataki keda vua na Kalou. Vakavoui na bula, na vakasama kei na vakanananu. Me da vakadinadinataka tiko na ka e tukuna o Paula ena karua ni vola vei ira mai Korinica. Sa tu vata kei Karisito, dua na tamata sa buli vou, sa lako tani na veika makawa. Da guilecava na veika sa sivi, da tadrova, da veitokaliga me da tutaka na dina ni daunisosova ena matanitu ni Kalou. Au vakavinavinakataka kina na vua na Kalou ena siga levu nikua. E vinaka na kemuni rairai, kemuni bulabula vinaka. Vinaka vakalevu na kena qaravi tiko na lotu i Jisu. E dau tabani wele qo e Montgomery. Kena ni vou sa tu vakarau. Au sa mai musu ni lotu vei kemuni nikua. Au vakarau na nomudou vatu, nomudou itukutuku. Dua na vakasamataka na noqu lesu, na noqu sa tatau eke, meu sa lako, au lako, au lai wawa tiko mai. Ia me da waraka ga na ituvatuva na Kalou. Vinaka vakalevu na kena tutaki tiko na dina ni daunisosova ena matanitu ni Kalou. Da veinanumi vata, da maroroya na noda veiwekani. Baleta na cava? Na Kalou eda qarava, na Kalou eda vakabauta, qo na Kalou ni veiwekani. Da vakadeitaka tiko na 2026 me duatani mai na veiyabaki sa sivi. Ena vuku sara turaga talatala. Au tucake sara meu dolea ga vakalailai na vosa ni veitalanoa. Sa vakasaqarai. Na sere. Keimami sa vakarokoroko vei kemuni na Kalou levu ena siga levu vinaka edai. Na ivota neimami vakabauti kemuni sa tu ena nomuni serau. Keimami sa yalataki keimami, ka keimami sa solia tale ga na ivotavota ga e dodonu me gole ki vei kemuni. Na qai maroroya na neimami bula, maroroya na itikotiko ni lotu, maroroi vaka kina na nomuni matanitu kei na dui lomai keimami. Vakalougatataka tiko na veibula yadudua ena siga levu vinaka edai, ena dina ni nodra vakabauti kemuni. Keimami masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Kerea meda sa na tucake tiko ga, sa na tiki ni noda lotu. Rauti keda vakavinaka na ivunau eda sa rogoca tiko na loma ni macawa. Eda sa mai qarava ga noda veiyalayalati kei na noda vakayakavi ni Turaga, sa rauti keda vakavinaka ena siga levu vinaka edai. 186 ni sere, otioti noda sere ena siga levu vinaka nikua, 186. Jisu, au yalataka oqo vei kemuni, meu soli au taucoko, meu sa qai nomuni. Ni mai voleka mada, niu gone yalowai, ni taura na ligaqu, meu kua niu rawai. Kerea meda laga, da vakavinavinakataka na Kalou ena yakavi vinaka edai. Vinaka vakalevu na sere. Vinaka vakalevu, vinaka na sere. Keimami sa qai kerea vata na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma nei Jisu na Luvemuni, na dauniveituberi vinaka, na dauniveivakavulici vinaka, na daunivakacegui vinaka duadua ga ni Yalomuni na Yalo Tabu, me sa sobu tiko me neimami edaidai kei na vo ni neimami bula tawa kila, ni kila duadua ga na Kalou e se vo. Turaga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Sure. Vinaka vakalevu. Da lululu wavoki yani, vakavinavinakataka na Kalou ni sa qaravi rawa noda veiyalayalati ena dua tale na yabaki vou.